Byenveni pour nou topik konversasyon pour ozordi. E ozordi Lendi le 19 Novanm 2018, avek mwan dan progranm, mon annan de reprezantan sorti kot ARID, mon annan Madanm Bernadette Gill e Msye Ayoub Adam ki avek nou ozordi bomaten. Mon dir zot byenveni dan progranm ozordi. Mersi. Mersi. Konman zot sava ozordi? Byen, mersi. Byen, mersi. Dabor, le de envite, nou'n tann koz bokou lo ARID, e zot in sorti pli for, nou kapab dir vokal, agresiv, sirtou pour fer Seselwa konnen ki pour dir i annan bann aksyon ilegal ki nou pa ti konnen, mon kapab dir, pe pase dan Sesel. Dabor, avan nou al dan bann detay, bann koze, mon pou demann zot de ki li ARID. Zot konn en pti pe kwa sa ARID, eksplik nou kwa vreman ARID, ki son fonksyon? ARID, ARID, se lenformasyon, Association for Right Information and Democracy. Alor nou, dan ARID, nou fer sir ki nou, tou dimoun, tou travayer, tou dimoun Sesel i ganny lenformasyon ki byen, ki drwat. Parey resaman, ARID ki'n konmans tou sa bann dekouver. Resaman, sa bann problenm ki annan dan pei, i pa egziste ozordi sa. Depi lontan i egziste sa. Ou konpran? Ler ARID in vini, in konmans war, travayer in konplent ek ARID. Mon pa konnen si zot in konplent ek Minis Lanplwa, ouswa avek Imigrasyon, me selman ler in konplent ek ARID, ARID in vin devan, gras a SBC osi, mersi bokou, zot in anmenn camera, in met sa lo medya sosyal. La prezan ki Lanplwa i konmans ouver zot lizye. Ozordi, zot vin lo televizyon, zot dir koumsa, zot pe fer konmsi zot ki'n fer. Non, ARID ki'n fer zot fer. Ozordi, si ou war bann problenm ki annan dan pei la, dimoun pa ganny peye. Lontan pa ganny peye sa. I annan 6 mwan overtime pa ganny ditou. I annan, konmsi zot anmenn zot isi konman esklavaz. Zot dir napa esklavaz. Lesklavaz in arive. Sa bann zans i pran zot paspor, i pran tou, i napa en kontra ki zot sinyen. Zot vini, zot travay mannyer zot le. Natirelman, sa bann anplwayer i pou ganny lavantaz lo zot. Me msye, alor, ki mannyer bann dimoun, zot menm, zot in konn ARID, ki mannyer in arive petet ki sa bann anplwaye, oubyen Seselwa in konnen pour dir, mon nepli annan trust petet dan lot body, petet ARID si mon ale, mon konnen pou annan en tapaz ki pou ganny fer, e petet keksoz pou sanze. Ki mannyer in arive? Nou konnen Sesel i pti. Mouth to mouth. Letan nou, nou'n tann sa bann problenm, nou osi nou'n apros zot. OK, nou'n apros zot. La ler i ouver aprezan. Konmdir soz, ou'n ouver laport, la aprezan tou i vini aprezan, ou konpran? Me selman parey mon pe dir, en kantite problenm nou'n sort out nou. Kantmenm nou pa ganny sans pour koze parey Lanplwa i vini, i ankor tou isi laba. En kantite problenm nou'n solve. Kantite dimoun nou'n fer ganny peye. Kantite dimoun nou'n tir lasoz. En lot zafer ankor. Avan ou donn GOP, avan ou donn en dimoun son GOP, i vin kot ou, i montre ou landrwa kot i pou reste, son kondisyon travay, tou zafer. Byen, ou donn li GOP, natirelman. Me zot pa tyeke apre. Zot pa vini pour tyeke, pour gete. Me sa boug i dan container, pe dormi dan container, ou ti dir mwan dan lakaz, sa ki manke. Sa follow up. Follow up, check, sa ki manke. Sa ki Lanplwa pa pe fer son louvraz. Al check up. Nou, nou pe tyeke nou, nou pa ganny peye nou. Ou konpran? Nou non-volonte, nou NGO nou. Nou pe fer sa. Me zot, zot i kapab fer sa. Anploy dimoun, fer zot al tyeke. Follow up, si follow up pa pou fer bann zafer ankor. Ou konpran? Bernadette, ou osi ou enn bann dimoun ki nou'n vwar ou tou dernyerman pe voice out en pe bann konsern bann travayer etranze dan Sesel, byensir, annan travayer Seselwa osi, ki pa neseserman dan pli dan bon. Ki petet pour ou, ki mannyer ou war en pti pe travay ARID? Well, travay ki ARID pe fer, mon apresye en kantite, e mon welcome on board, mon happy pour vin en manm ek ARID. E an vin en manm ek ARID, mon dekouver en ta. En ta, e nou remersye osi Barbara ozordi ek SBC pour donn nou sa loportinite pour nou kapab vin devan, pour kapab met lodyans konnen ki pe arive. Parey mon koleg Msye Ayoub in dir, ler nou al fer Lanplwa, ler nou get bann enspeksyon, first of all, kot i konmanse avek Lanplwa ek Imigrasyon, i de dimoun fer menm louvraz. Nou annan en welfare officer ki sipoze get dan welfare tou travayer. enkli zot lakomodasyon, zot larzan, zot byennet dan Sesel. Sa i pa zis pour expatriate, pour tou le de kote. Me, wi, me in fail. Sa welfare officer kot lanplwa in fail, i pa pe fer sa travay. I annan zis en dimoun ki sipoze fer sa, so far mon konn en dimoun ou en group, mon konn enn dan, pour le moman ki pe fer, mon pa konnen si i annan en group ki vin ek li, me zot in fail, mon kapab dir. Akoz ler ou get sa bann lakomodasyon, sa bann travayer i reste, annan ki pe reste dan junk, mon kapab dir dan hub, ou pa, i pa lakaz. I dir bwa palet ki'n fer store, zot reste ladan. Lisyen i lanmenm. Well, kote nou met sa bann kalite dimoun, eski Health Department i aprouve bann landrwa? Mwan, dan mon konteks, mon ti a kontan parey. En fwa ki Minister Lasante i donn sa sertifika konmkwa i health, les Minister Lasante fer sa louvraz. Akoz de dimoun fer menm louvraz, li, Minister Lasante i esper rapor ki sorti kot lanplwa pour vin dir li sa health welfare officer ki sa i oke. E lasante pa laba, e nou menm dan bann referans ki nou fer sorti, kot bann dimoun pe dormi dan store, dan lakwizin, ek sanpye, ek lera. Me ki nou fer ek sa bann dimoun? Nou fer saniter monte, saniter i dir ou i kapab donn aksyon, i pa kapab, i fer, i enplimant son vizit, i pa kapab fer aksyon. I pa kapab donn warning, i pa kapab enplimant lalwa. Me kote nou ale ek sa? Se sa bann defayans. Be, si i annan dimoun ki pe dir pour dir ARID, aprezan, zot nepli konn zot limit, zot pe fer louvraz imigrasyon, menm louvraz lanplwa. Ki zot panse? Ou'n byen dir, ou'n byen dir. Ya. I vre. Akoz lanplwa pa pe fer son louvraz. Sa menm ARID bezwen fer. Totalman dakor avek ou. La parey sa bann zans ki'n ganny pouse, sa 40 ki'n ganny pouse Banyan. Right? Premyerman, zot pa ti devret ganny pouse. Mon pa konnen, mon'n tande pour dir dan zot kontra, dan zot sanzman, kondisyon sanzman, ti pour dir personn pa pou ganny pouse. Si ou anvi pouse, i annan en lot mannyer pour fer. Ou bezwen negosye avan. Sa bann zans kontinyen travay. Ler ou fin negosye, la ou a sanz kondisyon, me ou pa kapab pouse, apre vin negosye. Konpran? Me sa bann zans ki zot pou manze, i mal tousala. Sa menm ki nou blanm lanplwa. Sa vedir lanplwa ti merit enterveni avan sa pouse vini. Avan prosedir, i annan en kondisyon. Dapre nou'n tande, mon pa konnen si vre, i dir lo medya, i dir pour dir wi, sa bann zans pa kapab pous personn. Oke, ou bezwen respe sa. Apre, si i annan pour pouse, si vre sa bann zans pa pe travay, la ou renegosye. Ou bezwen kase sa kontra. Me fodre ou negosye pour kas kontra. Ou pa kapab zis desid lo ou menm. En? Me petet nou reste lo sa zafer Banyan Tree, sa bann Seselwa ki'n ganny pouse, byensir, zot tou gete ARID i unfair. I osi montre pour dir Seselwa osi pe ganny abize dan landrwa travay. Ki zot panse lo la, dizon la? Mwan, mon war pour dir i unfair. Akoz ler ou pe gete pa zis expatriate ki pe pas dan bann sitiasyon, i menm si nou prop Seselwa. Nou pli fer met nou bann Seselwa deor ki etranze, i vin empower nou pei, ki zot annan plis drwa ki nou Seselwa dan pei. Zot fer zot lalwa e ganny aksepte par nou lalwa lokal. Now, where do we go? Kote nou Seselwa nou ale? I pa en bon imaz pour Sesel. Nou fini ganny anvayi avek lafors etranze ki pe rent bann gro lotel, bann gro lakonpannyen, e Seselwa i vin dernyen. Nou priyorite vin pour nou Seselwa. Apre expatriate sa vin domine, be la nou ganny domine par expatriate. E nou ARID, i unfair, e nou pou toultan voice sa vin devan, ki sa bann keksoz pa byen. Mon kont sa ki sa manager Banyan Tree in fer, e mon pou siport mon Seselwa pour debout for, stand, rod zot right, i zot right. Be aparaman, mon pa konnen petet si vre, si zot in ganny okenn lenformasyon ki o moman ki sa bann Seselwa in ganny pouse, i annan etranze ki'n fini pran zot plas. E si vreman i vre, nou pe demande, be ki mannyer pour Seselwa, ou'n fini ganny GOP pour ranplas zot? Savedir si sa i le ka, si vreman i le ka, me lekel ki'n donn zot GOP? Se lanplwa ki imigrasyon ki konsernen. Ou pa donn zot GOP kan ou konnen bann GOP, bann dimoun ganny met deor, e ler zot met deor, parey mon koleg in dir, ou vin voice out. I dir sa zot pe zwe ek nou, a. Selman, ti annan, i annan en laverite ki ou pe dir, parski bon, lo medya sosyal ti annan sa. Wi, lo medya sosyal pe dir pour dir sa bann Seselwa in ganny sorti Eden. Bon, la en lot zafer ankor ki Eden osi. Eden Island. Eden Island, mon krwar napa en kontrol laba. En dimoun i vini aste lakaz, zis in aste lakaz. Mon pa konnen kondisyon ti fer avan. Aprezan i timeshare li. Timeshare, savedir, i lwe sa li. Selman ou napa laprev. Son bann dalon i vin isi. Ou konpran? Ou bezwen realiz en keksoz. Ozordi nou pe koz Sidafrik, pe dir Sidafriken pe fer dominer isi. Ou bezwen realize, Sidafrik ti annan apartheid laba. Sirtou bann zans ki vin isi, bann blan. Zot, ler mazorite in ganny pouvwar, prezan ki zot pou fer zot? Pe met presyon lo zot, zot sove vin isi, nou war paradi isi. I dan la menm pti paradi pour zot. Konpran? Prezan zot le sey vin fer sa isi. Konpran? Si nou pa veye, pou arive sa isi. Zot pou fer sa isi. Zot osi, zot ki fer konman bann dominer isi, parey lo zil, si nou ti aprann, wi, lo zil i enn. Apre mon aprann osi ki i annan serten sa bann Sidafriken, konmsi koz akoz mon pas en pe partou, mon osi mon konn pe sa rid lo mwan menm. Ki annan dimoun ki dir mwan, Barbara, la kot Eden Island, letan nou travay Sidafriken, zanmen i adres nou par nou non. Zot adres nou par bann fason rasis. Zanmen zot pou koz ek ou byen, fodre i annan bann mother language ladan ki antre. Wi, egzakteman. Sa mon pe dir ou, konman zot anmenn sa isi, si nou pa fer atansyon. Tou sa la, se lalwa. Sesel i annan lalwa. Konbyen ki aplikab? Konbyen ki zot fer pase? Konpran? Nou pa kapab koz gous, nou pa prev. Me i annan, ou war ler ou, zot, be ki mannyer sa boug i fer vin sa? I vin isi, en pti moman ou war li, in vin en lord isi. Ou Seselwa, ou vin enferyer. Konpran? Tou sa la i annan dan Sesel, konpran? Me mon pa konnen ki mannyer pou sanz sa sistenm, ki mannyer pou sanz sa bann. Me si nou tou nou fer nou louvraz, i pou sanze li. Akoz i annan loophole partou. Sa ki nou gro problenm, sa bann loophole. Zisteman, mon le vin lo la, mon le petet konmsi, normalman, ki mannyer zot konnen marse lalwa lanplwa? Par egzanp, si dizon mon anvi, mon annan mon biznes, mon le anploy dimoun pour travay, e ki mannyer mon, si mon anvi etranze, ki mannyer i marse? Eski zis mon ale mon fer vini mon etranze, mon rod agent, akoz i paret mwan i annan bokou agent ki pe vin bann, konmsi bann trafiker konmela. Ki mannyer ou discern lekel ki bon, lekel ki pa bon, lekel ki trafikan? Ki mannyer i marse en pti pe, zot konnen? Well, ler mon get lo kote trafikan, i pa bon ditou. Sa in fini gat Sesel. In gat net. Akoz sa bann practice ki zot fer aletranze dan bann, zot bann lezot nasyonalite ganny travay, in ariv Sesel. In ariv Sesel. E in fini gate. E ler sa bann trafikan i vin devan, nou'n dekouver, Arid in dekouver bann fake GOP ki'n antre dan pei, e kote bann dimoun i pase ek fake GOP? I pas lo airport. Lekel ki lezot antre? Mon pa kapab dir zot pa'n trouve pa, wi. Normalman, i sipoze annan en standard GOP. En standard, me zot antre avek. Imigrasyon, ben, se dekouver at Egzakteman. entry point. E si mon kapab antre ladan la, konnen konbyen dimoun, travayer ki nou'n war napa GOP, ou konnen? Napa, enn ki napa GOP. I kapab sa bann fake GOP. Napa. Ler ou vin kot zot, zot pa kapab montre ou. Zot napa GOP. Me ki mannyer zot pase airport ek sa bann GOP? Non. Demann mwan sa kestyon, mon demann menm kestyon, nou pa kapab reponn. Ou konpran? Akoz in fini antre dan pei. Ou konpran? Apre, ou bezwen realiz keksoz. Ou konpran? Nou dir nou napa travayer isi. Nou annan travayer isi. Ou konpran? Me ki arive, sa bann zans, sa bann anplwayer, bann lotel isi laba, i fer mannyer pour anmenn zot dimoun zot. Ou anvoye vin apply pour vin travay ou. I a rod en rezon pour dir pa aksepte ou, li pour anmenn son bann kanmarad isi. Tou sa la, en pe kartel sa, ou konpran? Nou pe koz kartel la, la kartel, konpran? Zot fer en pe kartel, pour zot, sa ve dir sa kartel i pa fini dan lotel, sa i bezwen annan son bann lanplwa, imigrasyon, en sel ladan. En sel ladan, depi lanplwa, depi imigrasyon, en sel, mon pa kapab non, parski mon napa laprev. Selman, ler ou gete, ou dir, be akoz ki mannyer sa pe arive? Seselwa pa pe travay, selman etranze pe ranpli plas. Ou le dir mwan zis lotel ki nou kapab fer isi? I annan kantite keksoz nou kapab fer. Seselwa i kapab travay. Me zot swazir keksoz ki Seselwa pa pou kapab fer pour zot anmenn zot bann etranze isi. Ler mon pou rant lo sa pwen ki mon koleg in pas lo la. Nou'n ganny de trwa call lo kote ARID ek bann Seselwa ki dir i annan sans total advert in ganny met dan nasyon, ouswa bann dimoun ki'n vin devan Seselwa pour louvraz. Zot fer interview ozordi, demen bomaten ou war senk Sidafriken monte ouswa sis. How come? E se en kestyon mon ti demann kot lanplwa, lanplwa in ti dir mwan al regard kot imigrasyon, se zot ki annan drwa reponn mon kestyon. Well, imigrasyon a kot li, i dir ou a kot lanplwa. Lanplwa i dir ou a kot imigrasyon. La ou stuck. Now, who authorize sa bann dimoun ou met en lartik, ou annan travayer, travayer Seselwa vin demann travay, ou pa anploy zot, ou anploy senk Sid Afriken. E by the way, sa bann etranze ganny plis pey ki Seselwa, en. Prezan, i annan ki vini pa konn travay, ou bezwen train zot. Ler ou pa ganny train zot, me dan sa ka, si sa bann etranze pe ganny peye pli byen ki Seselwa, ki litilite ou anploy sa bann etranze? Akoz, sa vedir zot zis pa enterese avek nou Seselwa dan nou pei? Sid Afriken, apre nou pe dir apartheid pe vini, i sa i bann diferan lorganizasyon, pa tou lorganizasyon ki parey. Ler nou get parey lo kote kot Eden Island, sa i en priyorite pour bann dimoun ki pe ganny well pay. Menm zot antre isi an GOP, zot dormi lo zot bato, me zot pe travay. Ler ou get lo kote konstriksyon an deor, sa i en lot kategori. La sa bann la zot vin bann slave. I be lakonpannyen Sinwa, lakonpannyen Seselwa, lakonpannyen Endyen, i en sel. Zot bann slave dan konstriksyon. Dan laboutik osi, bann slave. Zot pa pe ganny peye. You know, payslip ki nou'n rankontre, zot pe ganny 2000 roupi. Lekel Seselwa pa travay pour 2000 roupi? E ler nou akord lanplwa, nou met devan pour adjust zot saler dan minimum wage. Me sa bann keksoz, e ler ou vin kot nou, normalman nou ariv, nou pran tou bann dokiman. Ou war zot napa GOP, zot napa kontra. Selman zot pe travay. La, in koz, zot pa ganny peye. In koz en bout lo zafer marsan, marsan. Ozordi, natirelman, trwa kar marsan se Endyen. Right? I ouver biznes, apre i ouver sis biznes. Napa en Seselwa ki pe travay avek zot laba. Ou war enn i vini, lo en konze 3 mwan, apre i ganny GOP. Be kote sorti tousala? I pe travay, pas dan tou sa bann magazen, gete si ou war en Seselwa pe travay. Zot konnen ki kriter pour donn GOP? Zot konnen en pti pe? I depan, anfen, sa ki mwan mon konnen se, si ou napa en Seselwa ouswa en dimoun lokal ki kapab fer sa louvraz. Right, that's the main thing. Be lekel pou prouv sa? Konpran? Mwan, mon swazir. Konpran? Mon dir, a, Seselwa i parey, si pa le travay, Lendi pa vin travay. Konpran? Se pa wikenn i bwar isi laba. But this is not a reason. Nou pa ti fer sa lontan, nou ti annan, mon pa zenn, mwan. Lontan dimoun ti travay byen isi. Me kekfwa kondisyon, konpran? Fodre ou sanz kondisyon, pa kapab donn en etranze lakaz, loto. So, mwan, menm graduate, kekfwa i pli graduate ki sa boug, i pa gannyen tousala. Akoz Seselwa, ou annan ou lakaz, ou annan ou fanmir. Savedir Seselwa, si nou pe gete la, dapre zot, nou pe ganny bloke dan diferan domenn. Dan diferan domenn. Dan bann magazen, Seselwa nepli, mon, par egzanp, konmdir koze mon pase, mon get dan bann laboutik Endyen, ou war en travayer Endyen pe met komisyon lo letazer, be Seselwa pa kapab fer sa louvraz. I mete, i fer. Ou demann ou lekor, napa Seselwa ki kapab fer sa louvraz, mon dakor, nou pares. Me nou pa kapab dir nou pran en half day. Nou pa kapab pran Seselwa, selman nou pou donn GOP etranze pour vin fer sa. E sa bann laboutik, lamazorite napa ni GOP. Wi, sa osi vre. E i annan ki ganny, i annan zot fanmir ki met zot, i annan menm ki ganny bate dan bann laboutik, en. Zot pa tou ki byen pase bann etranze, bann Endyen kan i go dan laboutik. I annan ki mal pase, i vin tap nou laport. Vin tap laport ARID pour ed zot. Zot pa pe ganny peye. Mon annan en dimoun ki'n text mwan, i dir mwan, demann zot ARID si sa louvraz ki zot pe fer i vin avek en saler, oubyen zot fer li volonter. Be mon dir li. Volonter. Nou volonter, nou. Pa ganny okenn saler. Non, pa ganny okenn saler. Sa mon pe dir, mon dir sa boner. Lanplwa, i ganny peye sa bann azans. Nou, nou pa gannyen, nou. Pa gannyen. Selman nou pe fer zot louvraz. Konpran? Lanplwa i get on ek zot byen, oubyen se annan friksyon? En kestyon pour kontan reponn mwan, apre Msye Harry va vin devan. Non, i annan friksyon, nou pa get on. Wi, wi, friksyon. Akoz premye fwa nou ouver zot lizye, aprezan, konpran? Prezan, dimoun i war. Zot in ouver zot lizye, oubyen zot in ouver lizye dimoun pour war ki lanplwa in fail. Egzakteman, egzakteman. Alor, nou ouver lizye dimoun pour fer zot war, pour dir, ti napa sa ki ARID pe fer avan. La, aprezan, zot pe vin devan, lo medya pour esey pran kredi. Konpran? E lo sa bout lanplwa, ler mon ti premye a vin atraver lanplwa, mon ti ganny dir personnelman ki ARID napa en manda. ARID pa konnen ki i pe fer. E en zofisye lanplwa ki ti dir mwan. Mon ti apros mon chairman, mon ti dir li, i dir mwan, be oke, les zot. E byento zot pou war. E la mon war pour dir vreman, nou annan en manda. Akoz tou sa bann keksoz ki pe arive, i travay lanplwa ek imigrasyon. Nou pa travay ARID. Me ARID NGO i ouver pour tou nasyonalite, anba human rights, nou resevwar zot tou. Resaman, wikenn, nou'n aprann pour dir i annan bann trafikan ki ti pe ganny zize, ki'n ganny demande pour pey en bail, me i ti annan son tiket pour li retourn dan son pei, en keksoz koumsa, in demande pour li retourn al vakans. Ki mannyer zot panse sa, eski i normal sa dan lalwa, ki en dimoun ou annan en case, ou koumsa dan lalwa sa, ki lemonn nou ete dan sa Sesel? Ki zot panse? Kot mon'n pase, mon'n tann zis sa. Konpran? Si ti en Seselwa ki ti annan aste en tiket, right? I ti annan en tiket pour li ale li. E pa zis vakans kot i pe ale. Eski zot pou les li ale? Sirtou si i annan en case ongoing. Wi, me wi, i annan en case ongoing. Boug la pou tournen apre? Mon pa konpran. Ki garanti ou annan ki i pou tournen? I sa bail ki'n peye? Me petet i annan dimoun ki pe dir, i posib sa in arive, kekfwa sa dimoun i konn en ta keksoz, wi, i pa le met en ta, i ava ekspoz lezot dimoun deor. Egzakteman, i pa le ekspoz lezot dimoun deor dan sa ka i fli. Sa mon pou dir, sa en pti bout lo la. Pa zis dan sa, i annan kantite keksoz isi, i annan dimoun pa kapab koze akoz si pa kapab fer li nanryen, parski si i fer li keksoz, i pou koze, i pou kont, bokou dimoun pou koupab, alor plito zot kouver li la menm, konpran? Pa zis dan lanplwa isi laba, dan pei antye. Konpran? Nou'n war bann legzanp. Konpran? Me selman parey pe dir, nou pa konnen ki konnen, ki pa konnen. Selman mwan osi mon war i drol. Ou pa kapab les en dimoun ale si i kapab annan tiket 1 milyon si ou le. Ou a fer ou santans avan. Mon annan en dimoun la ki'n dir i ti a kontan Harid i vin get La Louise, obor Chiliba, kot bann Endyen ki travay avek Allied Builders, pe reste dan en building ki pa ankor fini, in zis bare avek en tol e ladan i parey trou loulou. Selman lanplwa i dir ki ok, i bezwen annan something fishy ki pe pase, dapre sa text ki mon'n resevwar la. Wi, nou Harid, nou ti ale, nou team, nou ti al gete landrwa, e pa zis sa, annan plizyer landrwa, bann gangan site konstriksyon ki'n ganny abandonnen, nou ti al vizit zot. E ler nou ti al vizit, ti annan de trwa, apepre en kenzenn ti napa GOP. E napa GOP? Ti napa GOP, zot GOP ti'n expire. You know, i dir expire, e ti napa lo zot. Sa ve dir zot in antre ek en GOP zot. Wi, GOP in expire. E ler mon fini ak sa kestyon pour cut down. Lanplwa i donn en GOP pour 2 an. Zot anplwaye, zot fer GOP 6 mwan. La kot i annan sa manipilasyon. Ou devret, according to kontra 2 an, donn li son GOP 2 an. Ou break, ou donn li, ou kapab pey li, imigrasyon donn ou drwa pey li tou le 6 mwan. La kot problenm i ete, la kot dezord i ete. Mon kontra i 2 an, ou donn son GOP 2 an. Ou donn li GOP 6 mwan, apre sa 6 mwan pa renew. I ganny dump dan pei. Wi, wi. E sa ki ti arive la, e nou war, nou met nou konsern devan. Par egzanp, madanm in dir, lanplwa i dir, ok, nou pa kapab beyond lanplwa. E se la ki nou, sa dimoun a konnen pour dir, nou pas kot sa. E pa zis sa lokasyon. I annan plizyer bann lot site ki ganny abandonnen. E war bann lubbers in stink. I annan plis ki apepre en senkantenn zot la andan. Be bon, lenformasyon, dimoun ki'n call, ki dir pour dir aparaman zot konnen pour dir annan serten bann managers etranze dan bann lakonpannyen ki zot pe travay lo en petisyon pour sinyen, pour anvoy kot ARID e kot lanplwa, ki pou siport zot demann pour zot anmenn etranze, akoz zot pe dir Seselwa pa anvi travay. Eski ARID i okouran sa? Non, ARID pa okouran sa, me lo kote ARID, Seselwa i anvi travay. Akoz nou rankontre zot bann Seselwa i anvi travay. I zis parey nou'n dir oparavan, mon vini, mon demann ou lanplwa, ou dir mwan wi, ok, mon fer interview, be dan mon plas, ou'n fini anploy de, ou'n fini anploy kat Sid Afriken. Be kote mon pou antre? Ouswa fer vini kat Nepale, ouswa kat Bangladeshi. Kote mon pou antre? E prezan ou baze, akoz GOP Sesel i vin en biznis. Be honest to ourselves. I vin en biznis larzan. Larzan ki pe koze la. Mon bezwen fer mon biznis mwan. E menm i annan Seselwa ki enkli dan biznis. Mon bezwen fer mon biznis mwan. Mon pou pli pans, mon pou ganny nek Seselwa dan pei mwan. Mon bezwen rod larzan pe vin deor. Ki mon pou fer? Definitivman mon pou dir lanplwa, be Seselwa pa le travay, alor mon pa kapab dir mon biznis pe down. Mon bezwen en serten letan mon gannyen pour mon vin rann sa, konplet sa travay, sa proze. Ben, ou bezwen donn mwan GOP. Akoz ler mon anmenn en dimoun, ou pe sarz zot 5000 dolar. Ek Seselwa, lekel Seselwa ki pey 5000 dolar dan son pei pour travay pour ou? Bann etranze ki vin Sesel i pey 5000 dolar. Wi, zot pey 5000 dolar. Pour zot GOP. Pour zot GOP, zot menm, zot personnelman ki peye? Wi, zot peye. Lakonpannyen fer zot peye, zot pey zot tiket zot menm, zot GOP zot menm. I pa mars koumsa. E si ou get bann kontra ki nou annan, mon kapab fer enn de referans sekour. Ou menm ou demann ou lekol, e menm ariv ankor devan tribinal, tribinal osi demande, be kote ki annan kalite lalwa Sesel? I fer zot pey GOP, i fer zot pey zot FR. Tou sa la i tire. E i dir i annan DHL, i annan health, i annan security bond, security deposit, zot pey sekirite sosyal, zot pey tax, zot pey, i napa. I fer ou lapenn ler ou get sa bann travayer ki vin laba, Bangladeshi. Zot in angaz zot lavi antye, zot in vann tou zot kouyonnad pour kapab pey sa. Zot pey davans sa. Ou konpran? Be gete GOP, anplwayer ki devret peye. Tiket osi. Tiket osi devret peye. Zot fer zot peye tou sa la. Sa menm sa bann ki ozordi zot ganny sa bann problenm la. Akoz zot in fini anmar zot lanmen. Apre, zot fanmir pa ganny nanryen. Fanmir ki pa'n pran loan tou laba. Apre, lot, ou'n mansyonn sa zafer etranze, i dir Seselwa pa le travay. Sa bann etranze, konbyen tan zot isi? Eski zot konn listwar Sesel? En? Eski, avan dir en parol koumsa, eski zot konnen listwar Seselwa, travay Seselwa? Zot pa kapab fer statement koumsa. Ou vin isi 2 an, ou a dir mwan Seselwa pa le travay. Yo, tou. E la, sa bann etranze, expatriate, zot vin isi, zot been kept dan zot akomodasyon kot zot ete. Zot napa, zot limit zot pour al deor, pour gard akoz ek dimoun a konnen ki zot, bann sitiasyon pas ladan. I limit zot annan kontak avek Seselwa. As long ke donn ou 1 erdtan, swa en half day, ou pe ale, ou pe tournen. E menm nou annan en case kot en anplwaye Seselwa, in met son not ek son laport, i donn li, i annan drwa, i napa drwa sorti son site, 6 er, 7 er, reste dan lakaz, pa drwa sorti, i ganny son ler antre a. 6 er i fini travay, apre 7 er napa drwa al okenn par. I ganny li en boutey delo par zour pour li bwar. En boutey delo par zour pour li bwar. E apre 7 er, zot napa sa bann keksoz ki lanplwa pa war. Egzakteman. Apre 7 er, son lalimyer i tenyen. Zot reste dan fennwanr, servi zot tors mobile pour zot kapab mouvmante dan pti landrwa kot zot ete. Plis, si bil delo i ogmante, dan par en sewo delo ki donn zot pour bennyen, zot bennyen an plis, son bil i monte, i tir lo zot. Zot pey son delo, zot pey sa pti gato, en kontrakter Seselwa. En kontrakter Seselwa. Ki nou fer avek sa bann dimoun? E lanplwayer okouran. Barbara, ou dir zot biznes pa ganny revoke sa bann dimoun, zot still kontinyen? Non, non, zot still kontinyen. Wi. Ou'n dir keksoz la. Ki mannyer Arid i war, papa? Lanplwa i war li. Lanplwa i war li. I war li. Be, Msye Bernadette avek Ayoub, ler mon, konmsi koze, mon konklizyon se ki si mon mal, mon war pour dir koripsyon ki pe marse la, mwan. Ki zot war zot? Zot ki on site toulezour. Nou war li parey. Nou war parey, nou war koripsyon. Me nou napa lalwa dan nou lanmen. Napa dan nou lanmen. Lalwa i kot lanplwa, lalwa i kot migrasyon. Zot ki annan lalwa dan zot lanmen. Zot ki devret fer marse. Nou demen nou pa kapab Arid pouse sa boug. En? Nou pa kapab, lanplwa i kapab fer sa. Limigrasyon i kapab fer sa. La, mon krwar, konbyen, i annan bokou ka kot bann anplwayer in ganny pourswiv, si oule ganny, lalwa ganny, konmsi koze, met zot, Nou Arid, nou pourswiv zot, nou pourswiv zot kot lanplwa. Wi. Nou al dan mediasyon, par egzanp, si fail, nou al kot tribinal lanplwa. La tribinal lanplwa, ziz i pran son desizyon. Parey kote pa ganny peye, zot bann landrwa, si tir zot sa lakour ki fer. Si nou fail kot lanplwa lo mediasyon, i aret la kot tribinal. E sa bann dimoun, zot kontinyen zot biznes zot. Get sa dernyen bout la. Okouran, ti annan bann pa'n pey zot soz. En ler ti lo medya sosyal sa, pour dir, wi, en ler ti pou tir dan Consolidation Fund pour pey sa bann sa. Apre i dir non, mon krwar Lasanble ti'n met obzeksyon, alor zot in arete. Me tou sa la, ki'n arive apre? Eski zot in peye, ouswa in fini lanmenm? Napa en swivi. Fer nou konnen si sa bann zans in peye. Konpran? Sa ki zot ti dwa travayer. Zot bezwen peye. Sa nou pou reponn. Tou sa la i annan, ki msye ou pe dir la, ti ganny peye. Mon krwar nou ti pas lo televizyon, premye group sekirite. Zot ti ganny tou zot larzan, e mon ti vreman, Arid ti vreman happy, nou akonpli en premye travay ki nou fer. E i annan ankor bann case ki Arid pe pran toulezour, day to day. Bann case ki nou ankor lo medyasyon, e i annan ki nou al ankour, e la, konman fini la, nou al ankour. Annan case ankor ki ankor ongoing. Avan ki mon oubliye, nou osi annan bann travayer SPTC ki'n call, ki pe demann en pti pe klarifikasyon, petet si zot kapab ede. Aparaman zot dir SPTC, travayer i ganny demande pour vin fer overtime. Me dan sa overtime, ou lunch break, oubyen nenport break, pa pe ganny konte dan overtime. Eski i akseptab sa, i normal? Oubyen zot okouran sa bann keksoz? Wi, nou osi nou fek tann sa la, ou pe dir. Non, ordinerman, overtime. Overtime, i kont antye overtime. I pou dir ou konbyen overtime pou fer. Ou konpran? Si ou bwar delo, si ou al manze, i ladan li. Ou bezwen manze, ou bezwen bwar delo. Ou konpran? Me selman parey SPTC, la en legzanp mon donn ou. Gete si pa ti Arid. Bann la pa ti pou gannyen sa pour Desanm pou ganny bonus. Ou konpran? Ou konpran? Alor, Arid i annan son louvraz osi ki'n fer byen. Ou konpran? Alor, e mardi, merkredi pase, mon ti annan en group, zot ti rankontre nou chairman. Fodre rankontre chairman pour sa sitiasyon e nou ankor pe travay lo la avek zot. OK. Wi, nou okouran. Vwala, mon annan en dimoun ki dir pa zis dan Island ki Sid Afriken pe koul apartheid, bann gro biznesmenn Seselwa osi, dan lendistri touris osi pe koul apartheid avek son pti Seselwa. Letan mon pe gete, petet zot reprezantan Arid, from petet nou analiz, se ki i annan bann lakonpannyen ki zot fer pa ekspre, fer lavi Seselwa, nou kapab dir, en martir, en mizer posib, pour ki Seselwa i give up, i ale, apre zot dir pa le travay, en anplwaye etranze. Mon dir ou sa. Me i annan menm ki pe ganny bate. Wi. I annan ki ganny bate ek zot lanplwayer etranze. Bate, mon dir ou. Seselwa? Pa Seselwa, sa i vin lo expatriate, ki ganny bate. Nou annan kes, kes pe al o gro lakour, i fann zorey tou. E ler ou al kot gard, ki gard i fer? Gard i dir li go back to work. Le problenm, se bann i pas ladan, zot poor knowledge of English, pa tou ki koz Angle, i difisil zot kominike, e ler, e menm kot lanplwa, en legzanp mon pou met devan. Ou vin kot lanplwa, ou vin fer en grievance. Mon dir mon anplwayer i abiz mwan, mon pa ganny peye, mon ganny bate, maltrete, bla, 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 bla. Lanplwayer i dir ou go al travay. Ou vin dezyenm zour, lanplwayer i ekout ou, i dir ou fer grievance, al travay. Trwazyenm zour ou vini, i dir ou, ou self terminate ou lekor. La sa dernyen zour ki zot pou pran grievance. Savedir, there's something within the ministry and that company. Akoz i deza enn la devan mon pe travay avek. Trwa, de zour sa bann travayer Bangladesh in desann limit lanplwa zot. Pa'n fer zot grievance. Trwazyenm zour la mon pas zot kriy Madanm Arid, Madanm Arid, mon demann zot, wi, mon ekout zot, nou fer zot grievance. E en zofisye lanplwa ti ek mwan, ki dir, fer zot grievance. Mon fer zot grievance ki ver 6 er diswar. E pandan trwazyenm zour la, zot in termin zot lekor self. Si zot pa vin fer zot grievance, kote ki zot pou konnen, zot pa konnen kote pou ale. Zot pa ganny sans sorti. E si lanplwa ti al lo teren ek imigrasyon, al get sa bann dimoun parey mon koleg in dir, nou ti pou war pou dir pa annan problenm, napa follow up. Ou'n vini, mon dir ou pe vin pour K&K Construction, fini la menm. Eski K&K Construction i vre sa K&K Construction? Eski zot egziste? Eski zot annan fasilite pour zot bann travayer? Zot travayer pe ganny peye? Zot annan larzan, zot annan. Wi, me napa. Non, pa tou sa la. Mon annan dimoun ki dir koumsa, Minister Lanplwa ek Imigrasyon zot annan bon lalwa, me selman zot pa pe met an fonksyon sa bann lalwa. E i annan en lot dimoun osi ki'n text mwan, i dir mwan koumsa, lanplwa i pran gous, par egzanp, Praslin, i dir zot vin kot lotel, fer krwar demann nou problenm, apre nou ganny kriye dan biro. Zot apre la, zot al manze dan restoran, sa i konplet ki bann dimoun anfet pe fer ozordi bomaten. Eski zot ganny sa bann konsern zot osi? Wi, nou gannyen. Wi, nou gannyen sa. Parey mon pe dir, ou konnen, nou pa kapab prouve. Ou pa kapab prouve pour dir sa gous pe marse. Me selman, you know, ou body feeling i fer ou dir, pour dir wi, i bezwen annan keksoz pe marse la. Ou vini, travayer i fer complain, i dir wi, pa dakor. Ler i al war sef laba, i vin en lot mantalite. En lot atmosfer. Alor, ou bezwen dir, ben, keksoz pe mars mal, ou konpran? Mon krwar petet sa bann zafer lanplwa bezwen met lord, oubyen imigrasyon, sa bann zafer al war sef apre al manze, fodre fini sa. Akoz sanmenm sa ki war, apre en pti zafer lanplwa pe pas anba latab sa. Mon krwar si ou pe fer ou travay, sa zafer manze la, aste ou take away, oubyen aste ou manze lot landrwa, pa dan restoran, pa dan biznes kot ou sipoze pe fer travay. Wi, pov travayer, li soufer, ou konpran? Li fristre. Li pa kapab donn ou sa, li pa kapab donn ou sa. Me selman, parey mon pe dir, anfen, mon krwar sa progranm, si zot in tande, zot bezwen leve, debrouye aprezan. Ou konpran? I nepli letan pour dormi la aprezan. Si zot pa fer li, be pa blanm personn, pa blanm nou osi. Ou konpran? Mon krwar kanmenm zot a kritik nou, nou'n met nou pwen deor. Se a zot aprezan fer marse sa bann pwen. Ou konpran? E i annan dimoun ki dir mwan demann zot, si mon'n ganny sa kestyon byen, lot kote avek Lucille, si zot okouran sitiasyon ki pe pase kot Door Lodge? Door Lodge Praslin? Wi, Praslin. Wi, me nou pa ankor arive Praslin. Zot ankor pe travay si Somalie? Wi, non, nou pou ale Praslin, me selman nou annan plan pou al Praslin, me nou ti al Lemuria, nou ti al La Digue, tou nou ti ale kot sa. Ale, be nou, i dan nou progranm ale. Wi, wi. Anytime. Wi, wi, ou pe dir, nou pa ganny peye, nou napa larzan, nou ganny en pti, sorry, me selman fer nou resours nou menm pou nou. Fer nou resours nou menm. Akoz nou en lekip senk dimoun. Wi. E be dir si zot pou al tou bann vizit, tou bann zafer, zot bezwen pey tou, tou nou kestyon dan nou pos. Dan nou pos, dan nou larzan, ti morso ki nou anmase, konman. Nou pey dan nou pos, pey dan nou pos. Apre la, i annan dimoun i dir mwan koumsa, ki li son lopinyon i kontrerman avek sa ki zot pe dir la. I dir, wi, Seselwa pa oule travay, plis deza zot voler osi, si napa etranze pou travay Sesel, Sesel pou koule. Be Sesel pa'n koule tou sa letan. San etranze. Non, me Sesel pa'n koule ziska ozordi. Konpran? Seselwa ti travay. Konpran? Wi, e kekfwa i pe dir ou sa voler, me pa tou Seselwa ki voler. Pa tou Seselwa ki pares. I annan ki kapab travay. Me parey ou'n fek dir taler. Si mwan anplwayer, mon fer mannyer ki mon donn ou en hard time pour ou pa travay, fer ou lavi difisil, i annan sa. I bezwen vole. Alor, non, mon kont voler. Wi. I pa en obstak, nou kont, nou tou nou kont voler dan pei, nou kont bann afilyasyon avek bann move sibstans ki pe arive. Me bann dimoun pa pe travay. E la mon annan en lot teks ki dir mwan koumsa, fodre Harry vin gete en kou kondisyon ki travayer Land Marine ki travay lo nouvo por, kondisyon pa bon menm. Koz ek sef, zot pa tande. Nou'n ale laba. Nou'n ale, nou deza ale, Harry in deza ale, e mon annan en dezyenm konplent ki travayer Land Marine in apros mwan, e nou'n apel zot pour nou war zot Merkredi, pour nou gete. I pa parey nou call nou, nou ale, nou bezwen konnen egzakteman ki pe arive. Nou plito enteroz zot, enteroge avek zot, nou konnen ki pe arive. Ler nou al lo teren, nou konnen ki nou pe al fer lo teren. Nou resevwar call, Harry i resevwar call, wi, me nou bezwen zot lenformasyon. Par egzanp, ou call mwan, ou dir mwan annan en problenm isi kot SBC, mon vin SBC. Barbara in konplent. Me ler mon pou antre, lo kwa, met mwan asize parmi ou HR ou directors, mon bezwen ekout Barbara koze, mon kapab antre. Be mon bezwen ganny dyalog ek ou, mon kapab antre. Me i annan bokou zot ki le vin devan bann Seselwa ki dan bann difikilte? Sa i en pti problenm ladan. Konpran? Parski parey ou pe dir, parski parey sa bann Bangladeshi. Akoz mon koz zot langaz, Hindustani, zot koz Hindustani. Alor, ler zot koz ek mwan, anplwayer pa konpran ki i pe dir, konpran? Me Seselwa i per ler pour koze. Parski si i koze ozordi, demen i pou ganny pouse. Pou ganny pouse. Sa ki gro problenm. Be pa sipoze. Fyer. Travay avek fyer. Be pa sipoze, lalwa lanplwa pa sipoze pous en dimoun ki voice son konsern. Si i pa'n fer li de fason agresiv, konmdir koze, i pa'n mank respe pour ou, pa sipoze ganny pouse. E sa bann keksoz ki parey kot dan Eden Island, e menm an deor Eden Island, bann free zone, ki zot pa kapab koze, zot, akoz zot lanplwa. A se mon pou tir lasyet manze, i annan problenm, me pour mwan vin devan, demen mon pe ganny pouse, Sid Afriken pe ranplas mwan. Zot pe fer keksoz pour Seselwa ganny pouse, pour difisil pour Seselwa. Mon annan dimoun ki'n text mwan la, i pe dir mwan pour dir santi, pour dir i annan bann o zofisye dan Minister Lanplwa, menm kot imigrasyon ki pa sipoze dan sa pos, e ki sipoze annan en reorganizasyon dan Minister Lanplwa avek imigrasyon akoz tro bokou koripsyon, tro bokou keksoz ki pe pase laba. Dir li mon segonn li. Mon'n dir sa konbyen fwa? Rod dimoun ki kapab fer louvraz, wi. Pa met nou pei an retar. Pei anvi bouze. Konpran? Mon segonn li, mon totalman dakor avek li. Mon'n dir sa de trwa fwa. Konpran? E pa isi lanplwa, both imigrasyon ek lanplwa. E la, vi ki dan en sel sekter, e sa GOP ekspatriye dan pei pe antre, napa kontrol. Toulede blanm kanmarad. Lanplwa i dir imigrasyon, imigrasyon i dir lanplwa, e i stek la menm la, napa landrwa pour ale. More than that. Ok, mon annan en dimoun la, i konsern, i dir, bon, ti'n dir taler pour dir ti annan bann etranze ki pe fer petisyon, me en dimoun in call, i dir pa, aparaman sa ki konpran, pa etranze ki pe fer petisyon, me bann manager Seselwa ki pe fer petisyon pour zot fer Seselwa aret travay e anmenn etranze. Wi, sa osi, nou'n pas nou latansyon ARID, nou'n ganny enformen byen dan sitiasyon deor, e i kont. Ou pa kapab al kont mon prop dimoun dan ou pei pour fer ekspatriye vin travay kot nou. Dan sa ka nou pei in ganny anvayi ek ekspatriye. Be kote nou pou ale nou prezan? Kote nou pou al travay? Dan sa ka plito nou tourn, se ta ki tourn lo en zil, ouswa rod en louvraz deor, nou al travay. Tourn laba deor, kot zot, apre, wi, nou al travay dan zot pei. Apre ki arive, se parey ou pe dir, ou konnen, kantmenm Seselwa anplwayer, kantmenm etranze. Ki arive se, ou konnen, lo Seselwa, zot napa sa lavantaz ki zot annan lo expatriate. Expatriate, zot kapab domin zot mannyer zot anvi. Parski zot pa dan zot pei, zot. Seselwa, zot dir li tay ou tor, ou konpran? I pou argue ek ou, i fer ou war son right, be etranze. Parey nou'n war kantite ka, sa bann pov etranze zot vin isi, labourer, zot napa esklavaz, be la esklavaz, i annan esklavaz Sesel. Pa parey kekfwa lontan, me selman i annan esklavaz, ou konpran? Sanmenm sa lavantaz, akoz zot pa oule aprann Seselwa, akoz Seselwa i kapab debout ek zot, konfront zot. Alor zot ale, zot pran etranze, pli fasil. Akoz etranze pa kapab konfront zot. La ou kondisyon ou. Ou konpran? Si ou fer sa, mon fer ou, mon pous ou. Ou fer ou ale. Alor, pou sa, la menm mari. Tandis Seselwa i dir ou, sorry, mon dan mon pei la, ou konpran? Sa osi i fer en gran diferans. Be i annan osi konsern ki i annan bann anplwayer, wi, anplwayer ki fer vini etranze, ki etranze pa konn nanryen dan sa field kot i pe vini. E letan zot vini, zot les Seselwa montre sa bann dimoun travay, e si Seselwa i refize, i ganny pouse. Ki sa bann dimoun i ganny pouse. Wi. La en pwen ou'n anmennen. Letan ou pou apply en GOP, ou bezwen dir sa boug pe vin en mason. Sa boug vin sarpantye. Sa boug vin, ou pa fer li vin isi, ou fer li vin zardinyen. Ou fer li balye deor. I annan sa bann sitiasyon? Yes. I annan. Sa menm sa, i napa follow up. Akoz sa bann agent ki pe fer vin sa bann dimoun, i se money talk la, biznes sa, i Konbyen GOP? Mon pa konnen egzakteman. Monte la, i desann, sorry, i desann la, mon krwar. Avan ti 2 milyon, mon pa sir. Pa en gro fee, selman, pa en gro sonm. I pa en gro sonm, i pa en gro sonm, akoz i en biznes sa, sa bann dimoun laba deor la, ler pe vini. Zot pa konn lalwa Sesel, zot pa konnen ki pe arive dan Sesel. Mwan ki pe intermediate dan milye ki pe dir ou pour dir, be ou bezwen pey GOP, ou bezwen pey sa, donn mwan 5000 dolar. Sa 5000 dolar i ganny divize a. Laba i annan son biro li. Isi i annan son lanmwatye ki gannyen. Selman ou pa pe war larzan isi. Larzan antre dan zot kont. E ki pe arive la? Ler ou'n vini ou pa ganny louvraz. Akoz mon annan en ka devan mwan, kot i annan en scaffolding GOP, e li i dir mwan i pa konn fer, i pa konn nanryen lo scaffolding, lo mason. I en plonber. E selman son GOP, i ganny state lo en lot kont, lo en lot title. E i pa sa louvraz ki i fer. Ou war zardinyen ki pe vin mason. I pa kapab met en blok. E pa li lafot. Lafot se sa agent ki'n anmenn li isi, in pran son larzan, ki pou dir sa anplwayer, si i pa kapab travay, fer li ale ou. Mon a donn ou en lot demen. I fer en 5000, i ganny 5000 la, 2 zour i ale. En lot 5000 pe antre. Konmsi sa bann dimoun ki'n pey sa 5000 la, prezan i perdi son larzan. I perdi son larzan, akoz i pa kapab met blok dan laliny. I en gardener li, ouswa i en cleaner. Mon war cleaner ki pe travay lo konstriksyon. Zot title se cleaner, me zot pe travay dan konstriksyon. Napa follow up. Napa follow up. I pa zot right job title zot pe travay lo la. As long zot in anmennen, mon dir fake, zot pe dem zot isi. Pou ou gete si ou kapab travay. Si ou pa kapab travay, ou kapab fer tou le 10 ale ou. Mon anmenn lot 10. Ler ou fer trwa 10 ale, in fer 30. Konbyen 5000 dolar ou'n akeyi? La sa dernyen batch ki ou pou ganny mason. I vin en biznes. GOP biznes. Akoz si ou anmenn sa bann low class, ou bezwen en teacher, i a ou en zardinyen laba, ouswa en cleaner, i anmenn donn. Be ou pa konnen ou. I dir ou isi, e plis ki ou pey sa 5000 roupi, akoz ou ganny offer 800 dollars as a salary. Pour zot, 800 dollars, kan nou pe koz 8 milyon dolar, i en gro larzan. Zot pou vini. Zot vann zot lakaz, zot pran loan, akoz larzan i gro. E ler zot ariv isi, zot pa ni menm ganny 400 dolar. Wi. Sa osi en lot kondisyon ankor. En lot kondisyon ariv Sesel. Ke ou a ganny eksplwate. Eski zot okouran ki mon annan dimoun la ki dir lo Praslin osi, annan travayer ki travay parey lesklav, e zot in mansyonn en lakonpannyen ki pe fer sa, ki'n antre dan bann biznes, nou kapab dir, wi, trafficking. E zot dir annan laboutik Malbar ki pe fer Endyen travay ziska Lendi ziska Dimans pour selman 3000 roupi. Wi, isi osi lo Mahé i annan, pa zis Praslin, lo Mahé i annan. Be ou montre nou legzanp en kontra ki bann etranze i gannyen Sesel, e mon a demann cameraman pour montre nou sa kontra. Si, OK, pa pe kapab montre sa kontra, me selman i annan bann kontra ki montre nou ki pa azour, si ou le. Pa azour avek lalwa Sesel, wi. Wi, wi. I ganny fabrike, mon kapab dir. Mon fabrik en kontra, akoz mwan osi Seselwa, mon war pour dir i en bon sours fer larzan. Mon fabrik sa kontra, ki ou bezwen pey sa, sa, e ou pey sak mwan pour ou vini. Annefe, i ganny stanpe laba Bangladesh. E apre ou mansyonn en keksoz, zafer 3000 roupi ki abou ganny peye. Non, sa minimum wage ki annan Sesel la, i aplik Sesel sa. Sa boug ki pe travay la, ordinèrman i apepre 400 dolar. 450. 450 dolar. I annan pe ganny peye 200 dolar. 200 dolar. Bon, pour li 200 dolar, i fer 25 000 roupi dan son pei. Ou konpran? Se pa konbyen, ou konpran? Be alor, sa menm mon pe dir ou, eski sa minimum wage, eski lanplwa i gete si i aplikab pour tou sa bann travayer ki Sesel, ouswa zis pour Seselwa? Tousala i annan pour get ladan, ou konpran? E nou annan lakonpannyen, mon kapab mansyonn sa lakonpannyen Sri Lankan, par egzanp. Wi. Son bann travayer Bangladesh, Sri Lankan. Zot, i annan ki annan plis ki 2 an dan pei. Zot kontra pa'n zanmen ganny attested avek lanplwa. Wi, sa zot napa en kontra, zot annan en kontra ki zot vin avek depi Sri Lankan, zot pe travay lo la isi. Sri Lanka. E ler ou al kot, zot ti vin devan, lanplwa i fer zot fer en kontra, amann sa kontra ozordi, e sa bann arrears ki zot pa ganny peye, pa pe gannyen mete anler. Mwan, mon annan grievance ek zot, e mon demann lotorite, me kan bann dimoun pou pase, zot ankor pe negosye. Sa bann dimoun pe abide tou zot lalwa. Me kan sa bann dimoun pou ganny peye, instead, zot pe ganny sorti dan pei de par de par kat, e zot pa pe ganny zot larzan. Mon annan en kestyon, mon krwar ki Lucille ti pe esey pas mwan. Lucille, si ou kapab reanvoy mwan sa kestyon, mon pa'n tro ganny konpran ou. OK, en dimoun ki'n dir pour dir si i annan tou sa bann problenm, sa bann sitiasyon, i dir dan sa ka, dizourd Minister Lanplwa e Imigrasyon e les Arid travay. Wi, mon ti pe al dir ou sa menm. Mon ti pe al dir ou sa, dir ou, anploy nou. Nou pa bezwen dir zot, anploy nou. Letan zot al fer vizit zot Arid, eski zot averti bann anplwayer, akoz normalman, si ou pe vin fer vizit, dizon, nou SBC, nou fer grievance. Mwan toultan pran legzanp SBC, akoz mon pa le problenm ek okenn lezot. So, SBC, mon krwar mon management konnen pour dir nou travay, nou pa pe vin pour dir annan sa SBC. Ou pe vin fer, mon fer grievance, se trwa nou, nou'n anvoy kot Arid, nou'n fer Arid konnen. Arid i bezwen vin fer vizit, eski zot pou fer management konnen, oubyen si zot vin kot baro? Non, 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 non. Non, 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 nou fer zot konnen. Fer zot, me pa keksoz pou ganny aranze avan ler zot vini? Non, non. Otreman, nou, complaint ki nou annan. E mwan, dernyen pwen, mon ti a kontan dir bann Seselwa, nou Seselwa pa bezwen per pou vin devan. Nou bezwen voice sa, akoz si zot pa voice sa, nou pa pou kapab ed zot. E nou pa pou konnen ki zot sitiasyon zot ladan. Pa les expatriate dominant lo zot. Voice out.